Leej twg nyiam no ces tim toj rau yawg na, leej twg tim nyiam no ces comment rau kuv, kuv mam li teb rau nej na. Yawg, ib rab no koj muag ib rab li cas? Txhiab npaj los? Cov li rau dos ne? Loj peb txhiab los? Cov no kuj nrov zoo kawg thiab na, kuv twb hnov lawm. Yog cov qeej no kuj nrov zoo kawg thiab, peb txhiab xwb ces tsis tau kim heev na. Los ib txhia tseem yog xya txhiab yim txhiab lawm no na. Leej twg nyiam yog cov qeej ces noog tau na, zoo nkauj kawg thiab na. Cov no cov me nyuam qeej rau cov me nyuam ntxhais hluas, cov me nyuam tub hluas xyaum. Rau no txua tib yam laib na, tsis tau thov qhov xwb. Yawg, koj twb ua laib tus nplaim hauv los? Tsis tau los? Laib ces mam rov qab thau ces rov qab ua nplaim los? Zoo nkauj kawg. Ua cov no mas ua tsis laib ces tau muag rab puav thiab yus thiaj li laib me ntsis nyiaj siv. Nws ces twb tsis yog xib rau sab muag hluas nkauj es yuav tham hluas nkauj los tab sis mas ua cas kwv tij neej tsa los yus muaj kev tham qhov twg nej tham thiab ces ib sij tav ntes npav thiab. Yog kawg. Cov mas tham hluas nkauj thiab yog ua cas thiaj yuav txaus tham. Mam no ces nyob rau neej kaub nab ces nyiaj txiag ces muaj ces tsis txaus siv li siv. Yus twb tsis tham hluas nkauj kiag los tab sis mas ua cas ib sij tav npav thiab no tias, cov tham tham hluas nkauj thiab ua cas thiaj yuav txaus siv. Tus nyiam ces yuav rab no ib rab 2000 npaj na. Cov rau dos nyuam qhuav yog 3000 los yog? Rau dos rov hauv no nyuam qhuav yog 3000 npaj na, leej twg nyiam yuav tau na. Tshuav muaj ob peb rab thiab no. Ob peb rab thiab na. Zoo nkauj kawg thiab. Lub kom nrov nkig npaum rau cov pem ub mas kuj tsis npaum dab, kuj xaib nyog siv nyog. Cov muaj peev twb nyiam noog tau na. Tsis muaj peev ces kuj lam yuav tej no coj mus siv, siv tau nyog thiab. Yog cov qeej tsis kim heev na, tsis kim heev, yog yuav mus xyaum ces yeej zoo lawm, kom nrov zoo zoo li ib txhia kuj tsis npaum tab sis mas hais tias yeej siv laib lawm thiab no, yeej siv yeej nrov zoo no na. Ces ib rab nyuam qhuav yog 3000 npaj xwb ces zoo siv heev na. Cov ntawm no cov nplaim puas yog? Cov nplaim no koj txua koj ntaus koj los? Leej twg nyiam no yuav ib rab qeej mus siv na. Muab hais los ces ib rab nyuam qhuav 3000 xwb ces tsis tau kim heev na, ib no 3000 ces ob rab yog, ib rab 1000 yog no yog 7 txhiab, 7 txhiab tawm me ntsis xwb, 700 txhiab tawm me ntsis xwb na, nyiaj Nplog na. Ces 3000 nyuam qhuav yog txog 1 lab na, lawv cov, lawv muag twb 2 lab tawm 3 lab na. 7 txhiab ces zoo yuav, cov rau dos ces kuj zoo siv. Cov no 3000 puas yog? Zoo nkauj kawg li. Ces kuv tsis muaj nyiaj, kuv muaj nyiaj kuv xav yuav ib rab coj mus xyaum yawg. Cov no qhuav 3000 xwb na. Nej mloog na. Ntov zoo kawg na. Ub, zoo kawg mas yawg. Kuv los txaus no kuv yuav ib rab no na, rab koj na. Kuv peb Hmoob ces rab no ces yuav tham tus qauv rau kwv tij neej tsa sawv daws ces hais tias peb Hmoob yog peb tsis los thauj peb rab qeej Hmoob no ces thaum tsis laib puv pheej yuav los kho kom Hmoob ua ib tug Hmoob sib ceg tau. Yog cov tub txawg tub ntse tsis ua zoo txaug tej no ces sib ceg tau. Sib ceg vim dab tsi tsis los muab rab qeej Hmoob no taug ces tsis pom na, qauv yuav sib hlub tau yog dab tsi na. Rab qeej Hmoob no yog ib qho qauv los tswj lub ntiaj teb. Tus ko saum no yog lub npias ntuj, hauv no yog cag luaj cag av, qhov nruab nrab no yog tswj sab yaj sab yeeb. Thaum los sab tom qab los ces ncaj ncees ces txij tus li no na. Los dhau plaws qhov no los lawm tawm tshwm sim los ua sab yaj lawm ces ntiv ntev ntiv luj los muaj li no. Ces thaum no ces thiaj li uas muaj kev sib ceg thiab tsis muaj ntiv ntev ntiv luj no kuj ho siv tsis tau thiab. Yuav muaj ntiv kom muaj txoj cai ncaj nrab ntug los tias pej xeem coob npaum nplooj es zeej thooj zeej xeev npum thooj xeev, neeg xwm neeg tab siab tsis swm xwm siab es ntshe tsam ib leeg noj ib leeg, ib leeg ua tsis zoo rau ib leeg thiaj li tsim teev tsim tsi los luj tsim nom tsim tswv los tuav txoj cai kom ncaj nruab nrab ntug. Yog li no muab rab qeej no los xyuas ces thiaj tawm tshwm sim rau hauv no kom ncaj nrab ntug ces peb tsim rab qeej no peb yeej xub tsim ntiv luav no ua ntej os. Ces ntiv no yog ntiv ncaj nrab ntug, ob tawm luav no mas mam ib tawm npug na, ces thaum cov hauv no sib ceg ces nws cheem xwm txhij na, nws cheem lub suab u no xwm txhij na, nws kom sawv daws u os. Tsis tas pos nws cia li tshuab nws yeej kom u no, nws yeej kom u u u no xwm txhij na. Ces thaum no ces cov hauv no sib ceg os, cov hauv no sib ceg ces ob nti no cem li cov tub txawg tub ntse niaj hnub no sib ceg ntag. Lawv cem pum qau ces cem ob nti no ntag. Yeej cem pum qau pum qau no lawv cov tub txawg tub ntse niaj hnub no. Yog lawm. Ces ob nti hauv qab no, ces los cheem no, ob nti hauv qab no cheem no tab sis mas cheem tsis tau thiab. Tsum kiag tsum kiag no, ces tseem ho rov qab tias tsis tsum no thiab, tsis tsum tsis tsum no thiab. Ces ob nti saum no mas yeej rab qeej, ces ob nti no yog ob nti xub los chiv peev ua ntawm rab qeej no los tuav lub keeb kwm hauv paus qeej. Ces ob nti saum no mam los txiav txim na, mam los txiav txim tias ib na no na. Ib na, ib na, ib na no, thaum no ces nws lam ua ib ces ob nti ces cem pum qau no ces ho hais tau lus lawm, ob leeg ua ib lo lus ces ho tsis cem lawm. Ho mloog mloog no lawv ntawm no ob leeg los koom siab lawm os. Yog kawg yog. Teb neeg yuav kho lub neej ntiaj teb yuav los taug kom txog rab qeej no na, peb rab qeej Hmoob no na. Cov suab kho qeej kho lub neej ntiaj teb nyob hauv rab qeej no. Ces txawm nrov tsis heev los cov muaj peev mas kuv tos yuav cov nrov, tiam sis nrov tsis heev los cov nrov zoo kawg mas yawg. Zoo kawg li os. Ua keeb kwm Hmoob xwb os. Peb cov hluas yuav tau yuav kawm tiag. Nplog rab mas puav leej muaj, tab sis Nplog rab thaum ntawd yog qeej phaj khu, qeej muab nga tiam sis mas muab kawg kiag nyob ntawm rab qeej Nplog. Tab sis mas phaj khu tub sab ces muab txiav tus piaj ntuj no ne. Nplog cov yom. Nplog rab ces muab txiav piaj ntuj ces Nplog tshuab tus twg thiaj tsa tes thov ntuj no xwb nkaus. Yog tsis nkag siab tsis paub ces tsis paub txog tias cas Nplog rab ko luv luaj, Hmoob rab ko ntev luaj yom. Nws muaj nws keeb kwm. Lawv tau saib zoo os. Yog li yawg hais na. Ntawd na, leej twg nyiam yog cov qeej na los yuav tau na, qeej ces muaj keeb kwm los li yawg hais ntawd na. Nws muaj lub ntsiab los li ntawd, yog yus tsis nkag siab ces yuav kho lub neej yog nyob ntawm rab qeej no, tsim kho rau sawv daws. Cov muaj peev mas lawv kuj yuav tau cov kim kim, tiam sis cov tsis muaj peev ces kuj yuav cov fij yig no coj mus tuav keeb kwm kom txhob ploj xwb. Leej twg tsis muaj peev no ces xav yuav mus xyaum ces yuav yog cov no na, zoo xyaum nrov zoo na. Puag ta nej twb hnov yawg tshuab ntawd na. Rab no yog, rab no rab rau dos los yog? Rab no rau dos na. Rau dos no ib rab nyuam qhuav yog 300 npaj xwb a. Rab ko 2000 yom. Nrov zoo, yog xyaum xwb ces cov no ces yeej laib os. Xyaum xwb ces yeej zoo no mas zoo los tsuas nrov zoo zog me ntsis xwb, tsis muaj qhov tshaj lawm. Lub hauv paus qeej no ces thiaj mam ho los piav ib qho hauv paus qeej rau sawv daws xyuas. Hauv paus qeej no ces nws hauv paus lus, ces rab qeej thaum los haum suab lawm ces lawv mam pib hauj lwm ua, pib hauj lwm ua ces txib mam li pib no na. Ua li ua, lo lo ws ws mus mus le le nus ne, li no los no no lub lub mus mus li mus no, nws hais mus mus li mus mus le nus no. Kuv tshuab ib qho paus qeej no ua keeb kwm rau sawv daws xyuas na yog. No qhov ua me nyuam ko thaij duab rau sawv daws xyuas no ces kuv piav me ntsis keeb kwm hauv, piav mas. Kuv tshuab hauv no sawv daws mloog na. No ces ua li ua no, ces nws teb kiag hauv no tias los no. Hauv no teb tias lo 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 no, ces lo lo ws no nram no lawv ob tug nram no teb tias ws no lawm. Nws twb mus mus no, mus le le nus lus ne no ntawd thaum no nws pib mus ntawd hauj lwm os. Tus nraum no mas teb tias li no los no ntawd na, nws lub teb lub hauv paus keeb kwm mus ntawd na. Ces nws mam xyaj kom no no lug na. Mus lus mus li mus no no lug mus lus mus li mus mus le nus no na. Qhov no txhais rau ntiaj teb neeg sawv daws xyuas es kuv thiaj tias khuv xim. Keeb kwm puav pheej Hmoob laus laus lawm los lam ua es cov muaj peev ces ho yuav cov kim, cov tsis muaj peev yuav zoo kawg. Coj pes tuav keeb kwm tseg na. Yog lawm. Cov no rau sawv daws tau xyaum, tus tsis muaj peev ntau ces yuav cov no mus na, cov no yeej nrov zoo heev na. Nrov zoo heev lawm, tus muaj peev los yuav cov kim los laib, tab sis tus peev tsis txaus no ces yuav yog cov no mus siv na. Yog cov no nyuam qhuav ib rab rau dos nyuam qhuav yog 3000 npaj xwb, ho rab luv luv ob rab me hauv nyuam qhuav yog 2000 npaj xwb na. Yog leej twg nyiam no yuav mus siv tau, zoo nkauj kawg na.